Bái, eén hotá hoilé lamba ói zagói, ar buzáir onorá kulle no faiyúm, onorá ekkán baiththá gorí ekkán hísab kitabor hotá hoói aññí onoráre. Ehón duniyai zassé, tesara alomi jongor uzu zargói. Duniyar hál obosta bicí hóraf ehón. Ehón Yukreinor mamala bicí sangin ói giyé goi. Raciyaye etom bom maribólla etomi torbiyot dóre morhálar mazé zassé ordar di félaiyé. Amerikaye yó endilla etom bomoré larasara gorér. Raciyar bodhar mazé 3 lak fóuj zaiyóre zoma goijjé goi Neto ye. Endilla Raciyar fóuj zassé, Raciyar nevi, sabmarin, fanir dhub, etomor jaház zassé ehón 140, 240 mail dure zassé Amerikar Kiubar mazé aní buwá gorá diyé. Ehón mamala bicí songin solér. Óde Gaza de Falestinor ziyán niki Israilor mamala asé, yían boro ói zargói din din. Ehón zassé Lebnan loiyóre zassé larái goríbolla húmki di raikké, ordar ehón solér. Ehón Raciya, Sina, Koriya, Biyetnam, Iran, itará ek parti, Neto itará ek parti. Unci zassé Sainaye, Cinaye zassé Taiwan loibolla buli, Taiwanor sadimikká giri táikke, utti plen loiyóre zassé húmki der. Koriya de North Koriya, South Koriya zará zassé ehón larái óito sar. Hotá buijjó né? Te sarimikká ehón larái dobdoba solér duniyair mazé. Israel uggúa asé, íte UN ó no mane, UN Security Council or order ó no mane, Amerikar hotá yó no mane. Hotá buijjó né? Te ehón duniyait to insáfor zaga nái, añárar hotá hone fúnibo? R2P magito hoóde UN Security Council, R2P te ehón ham no gorér. Veto power fañs fúaye kontrol gorí raikké. UN Security Council hoóde larái bon goró, Israel hoóde no goijjúm. ICJ hoóde itará husúri goré, jenosaid goré, itará hoóde honó jenosaid no gorér. Hotá buijjó né? Tui zati insáf saito zor, insáf yián tohón toltola re, tohón insáf hone loibo? Ehón Arkanor mazé zibá mamala óiye, añáráre ze sair mazé golaiye, sair ibá asé Rwandar uggúa zibá óiye, koum duwá maramari diyóre 4 miliyon manúic mori giyé goi. Te añárattú to 4 miliyon nái, añárattú 6 lak Rohingya asé, Mog bekkún asé, Moge añáráre mari félaibo deri. Te koume koume zodi civil war hísabe hoijjó óile, UN yó insáf goittó nuaiyé. Bormaye maille Bormare dóri faror hókumot hísabe, Moge maille Mogore dóri no faror. Te añára to tahátor sára mazé adde dóngcor fotór mazé fori giyói, añára nizore toiyar no gorí. 70 bosór ói giyé goi. Borma adde Moge añárare zulum gorér, añára koumi cetona toiyar no gorí, añára fouji kuwotor uzu no zai, dec tyag gorí dagoi de ikká giyé goi. Zere giyé girostí gorí félaiyi, zere giyé dece gór duar loi establish gorí félaiyi, hijrot goillé yó abar dece nizor decót murajaat goríbolla erada no rakí, nizor foiñsaindóre dece yíanolla toiyar gorí no fari. Kiyóne Allar rahmot accíl de uggúa Allar borgozida bonda zaiyóre dece kiyóne filor mazé lamiyóre rasta ekkán deháil. Yíano to añára zomin no faillám. Te ehón ar honó rasta nái. Ekmatro rasta óilde ki, moro adde maro. Zetará biccác goró ARSAre, ere zere golo goi, doro goro goi. Ar zetará ARSAre biccác no goró, tuáñra nize baze hátiyar wala party bano. Cúdu Mogore maribólla age bano. Hotá buijjó né? Ehón tuáñra zette ARSAre ar zendilla gorón accíl no goró, ehóno no gorór, sámmeyó tuáñrattú goríbar moncá nái. Kiyólla ítara Allah, Allar Rosulor hotá mozin solto hoór, tuáñrare, añárare. Añára endilla gorí, añára duniyai loiyóre gorí ya. Duniyai loile duniyai loi goró. Fouj toiyar goró, lamo, fight goró, Mog loiyóre. Hono, saite kene? 500, 200 party ói no farer né? Falastinor mazé 14 party asé, eçé 14 party ó na, aró hono mana gorer né? Tuáñra tuáñra kiyólla maramari dór? ARSAr ham ARSAye gorók. Uda ARSA, ARSA hoilé no óibo, ARSAre, ARSAre rakí do, tuáñra ARSAr ham ARSAye gorér. Tuáñrar ki tuáñra goró. RSO tuáñra habel ói dile, tuáñrar ki tuáñra goró, Mog loi larái goró. Tuáñra to Mog loi larái no gorí, Mogor dase camcagiri gorór. Rohingyare zare Mogor bútore golai dór goi. Hé? Híndilla to noóibo. Rohingyar zibá cókti asé, ibá alok hom foribó Rohingyattú. Rohingyaye Mog loi honódin mili no fare. Kiyólla Moge Rohingyare honódin kobul no gore. Rohingyar wujudoré no mane de Mogoré keén gorí tuáñra thok keén gorór? Eto boro neta buli hoór, eto boro lidar buli dabi gorór, eto boro intarnecenal ham gorór buli hoór koumolla. Tuáñra Mogor fokké keéne matila? Mogoré keéngorí thok keén goillá? Mogoré keéne tuáñra hotá hoódde ere zasé Rohingyar no mani baade tarálla hotá hoibálla toiyari ór. Fura koumoré tabahi borbadir mazé foóñsai dór. Eén no goríyo. Tuáñra ARSAre fosón no goillé tuáñra nize uggúa fóuj toiyar goró. Ar tuáñra fóuj toiyar gorí no faille ki tuáñrattú haré gom ladde ére? Ehón asé de farti ókkolor mazé hátiyar wala farti tákile ítara loi miliyóre, doro gorí miliyóre Mogoré maro. Hotá buzó né? Mamar óilde yián. Yá Mondu zaibi goi yá. Hotá buzó né? Te etolla hotá óilde baitta, ehón ibá statement leká somoi no, statement honikka fúinto no. Statement or action loibolla power ibá honikkattú nái ehón. Añárar hotá fúni Amerikaye honó no lamibo, Yurope honó no lamibo, tarár musibot soler ehón. Dec bekkún maái zaito sar. Hotá buzó né? UN or mazé honó hotá no táke. UN or honó kanunoré fas goríyore implement gorí no farer. Israel zedún faisala goijjé, ekkán de UN e no mane. Israel e no mane. Jongbondi goitté óileyo no mane. Iín UN Security Council or faisala hoijjé tuáñrare. Hotá buzó né? Genocide goijjé óileyo no mane. UN e zodi no manile, UN Security Council e no manile, tará mara male, tará foran basai no fare, third world óibolla sar, tin nombor alomi jong óito sar. Saribikká lorai soler. Ei tuáñra añára dile hoto manúic uda matiyóre añára ki goríbo de, añára matiyóre bad dua dibo de durbe. Ze statement ókkol, ze awaz ókkol añára dir, awaze háwa mazé mulak óile Allah ibá fúner, Allah ibá faisala dibo, Allah imtihan gorí, Allah ttú gom naile basaibo. Noóile añárar ei awaz ín duniyar honó international media ye nizaiyóre daste action lode duror nozor. Añárattú ladde ar tupi. Zaga ekkán alok gorí añáráre ekkulo far gorai don, ere UN or fóuj loi añáráre tahafuz goron. Añárattú zate cókti nai. Yián óilde añárar demand, safe zone. Ar tupi. Te ehón ar tupi hone dibo tuáñrare ehón? Ar tupi fas goríbolla UN Security Council or faisala laibo. UN Security faisala zadi dur, añára zai no farir. Zedún matiba mato goi. Zedún lekíba lekó goi. Etolla ehón oin zalon foredde, maron foredde, moron foredde. Ere ar honó kanun nai ehón ar. One way mazé zong goríbo añárattú. Bangladec naraz óibo fánla, ite naraz óibo fánla. Añárar musibot aigiyé, musibotor sáñte dhahai lafá no foribo. Tuáñra zeto lamiba, tuáñra dekíba, ARSA ye tuáñrar, tuáñrattú fisottú aró beci tuáñrare support goríbo. Ehón tuáñra seton no, no lamor, no moror de, tolla ARSA ye dase wait and see gorer de. ARSA boi no táke. Tarár fise no laiggó. Tuáñra zetará koumolla, decólla, zatilla sinta goror, tuáñra filo lamo. Yián óilde añár foigam. Ehón UN, UN Security Council, honó big power, honó international community tuáñrare basaibálla no aibó ar, ebar somoi ibá suitable somoi no añárálla. Ín dur gola bafon forer. International law asé de humanitarian intervention. Hotá buijjó né? International law de honikka no mane. Engori añára zulum gorer de Bangladece añára basaibálla kissú gorer né? Hálaki international law hísabe Bangladecor fóuje zaiyóre zodi Arkanor dase Mondure kobza gorí añára zodi nizai de, yián lawr bútore. Óre zaiyóre Gazar mazé engori marer de. Dahóti Jordan asé, hé, Siriya asé, tar bade Lebanon asé, Ijip asé, ettór dec ókkol. Ei Gazar mazé asé de, 48 kilomitaror zaga de 10 mail ikká, 48 kilomitar ikká. Zaga gánor mazé engori marer de, honikka zaiyóre ekka basar de asé né? Intervention gorer de asé né, humanitarian intervention? Duniyar mazé honikka la honikka no. Tuáñr théngot tuñí tiyai, tuáñttú tuñí mori, tuáñr decóre tuñí azad goríba, noóile duniyattú fana ói zaiba goi. Kintu tarikot leká zaibo, koum ibá bahádurir sáte nizor azadilla, nizor hókolla, nizor decólla, nizor zominolla mori giyé goi. Duniyar mazé zodi arekbar zodi ei insán wujudor mazé ailé eri.